Bokulguri dokké. Bík amindé okai? Prithiraj Patir. Prithiraj. Sikan aru kapé ukumolokké gílenkangan, édé doyidém aiyop isposto lukutoka. Hello, Mising réngam appíngém kumpasudung, ngo lékoda Abutani Mili Ao, silokké anu video sopé, silo nolum bottaruna aipé médírpénam agomko lubipé émna médung, édé agomdé sémpé, méyumké yumé prai 9ta 10ta bajido. Dhakuakhana Bokulguri dolung aradok duné Noya Kisur Patir kéla Potmo Kumari Dole Patirké ao Prithiraj Patir émnam, 25 bosoriya, 26 bosoriyané koko, Dhakuakhana medical olo siladung, bím sidopé sékai ko anyiko nínga bomgela, nolu kapadupé sé CC camera so, sémpé nínga bomgela, olokké lésila gípakkangku émdak. Kintu édé ko anyidé séko bígan. Aru bí Prithiraj Patir bí kapé sikan. Édé gutei doyidém kinnamala silo Prithiraj Patirké annabbo, dolu taniyé bík homporko, bík néng ommangé silo aipé médír sagam gídung. So Mising réngam, édé ghotonadém tatbegla ngo Dhakuakhana jitu thana olopé gígela, édé gutei details doyidém ngo kinnam légangé, buluk taniko, buluk homporko jitu Prithiraj Patirké néng aru bík dolungolok homporko taniko ngo tatka Prithiraj Patir bí kapé sikan. Kapikolok bí sipénam pikan. Okko midagan, kapé ikan. Édé gutei doyidém ngolu ajjoko tatlíkpola. Tanidé assa baru kapé sikan, kapé bí okolokkan, bík aminém okkom tungan, édé doyidém ajjoko. Bík doludé Bokulguriyé, bík abudok aminém Noya Kisur Patir émtak, anédok aminém Potmo Kumari Dole Patir, bí mane Bokulguri dokké. Bík amindé okai? Prithiraj Patir. Prithiraj Patir ai. Mélo 10ta bojado ukumolokké gílenkang. Abudok bike dém bomna. Abudé si rokhai kamdang, ngo okolai gípénam bike dém bomnyok émna na. Dado bí adha ghontar bhitorot gílaiyéku émna bí gílenkang, tarpisot gílengela mélolo yokpakkang. Yokdak pasot, anda bukridé méldung ba dolu taniyé méldung bí okolai gígol dupé émna na. Kintu méyum tarmane hospital bokké mane thanaloi khobortu dile je émpé dead body ko hospital lo dung émna. Aru hospital, thana sokké mane police proshasone gígela, photo soto marigela, gutei mane dolulok magolka. Méyum ene keita bojat édé nolu khobordém padu? Prai 9:55. 9:55. 9:55 do ngolu patungkula. Acha, bulu hospital bopé níngalíkné tani kídém kiba? Édé níngalík, ko anyiko níngalíktak, édé ko anyidé mane CC footage lo lendak, kintu édé ko anyidé mane etialeke mane aiyop kinmadang ngolu. Supakpé nolum khobor kosin lubikupa? Khobor kosin lubikumang, bulu hospital bopé níngalíkgela bulu direct gípakkangku. Odokké hospital bokké mane doctor-e mane thanar logot jogajog korile, jogajog korar pasot thanai mane ngolum photo soto kém bilangkula, pangna ngolu padungkula. Acha, gaonbura hisape kapé médan ghotona sém? Ngo মোৰ দৃষ্টিভংগীত ল'ৰাজন একদম স্মাৰ্ট ল'ৰা আছিলে। আচ্ছা, আগত কিবা édémpé তেনেকুৱা ধৰণৰ বিশেষ ল'ৰাটোৰ দুৰ্বলতা তেনেকে স্বাস্থ্যৰ পক্ষে মানে একেবাৰে দুৰ্বল নহয়। আচ্ছা। তেওঁ একদম ষ্ট্ৰং আছে, সেইটো কাৰণে আমি তেওঁৰ পৃথ্বীৰাজ নাম যদিও আমি উপৰিঞ্চি গাঁওখনত ভীম বুলি মাতিছিলোঁ। আচ্ছা। যিহেতু ষ্ট্ৰং ল'ৰাটো, তেনেকুৱা ধৰণৰ কোনো ব্যৱস্থা, কি হ'ল, সেই কথাটো মই বিশেষভাৱে নাজানো, কিন্তু আজিহে কথাটো গম পাইছোঁ। কালি যোৱা নিশাৰ ঘটনা, কিন্তু আজি মই গম পাইছোঁ। তেখেতৰ অভিভাৱকে মোৰ ওচৰত আহিলে, আহি কথাবোৰ ক'লে। কোৱাৰ পিছত মই যিখিনি গম পালোঁ যে এনেকুৱা তেনেকুৱা কথা হ'ল, কিহৰ পৰা কি হ'ল, মই সুধিছোঁ যে বাপেকক সুধিছোঁ, তেখেতৰ পিতৃজনক সুধিছোঁ যে ক'ৰ পৰা কি হ'ল। যে তেওঁ ক'লে যে কালি যোৱা আগবেলা 9টামান বজাতে ঘৰৰ পৰা ওলাই গ'ল। এই এখেতে কোৱা কথাটোকে ক'লে যে দেউতাকে ৰখাইছিলে, কিন্তু তেওঁ নামানিলে, ওলাই গ'ল। ওলাই যোৱাৰ পিছত ৰাতি অন্ততঃ 9:30, 10টা মানত খবৰটো পাইছে। খবৰটোও পাইছে কি মৃত হোৱা বুলিয়ে খবৰটো পাইছে। তাৰপিছত মোৰ এটা কথাটো মোক এনে মোৰ লজিকলি যিটো মোৰ ভাৱ চিন্তাধাৰা, মই এনে দেখা নাই, কিন্তু ল'ৰাজনৰ ইমান স্মাৰ্ট এজন ল'ৰা হঠাৎ যিমান যি হ'লেও, যিমান নিচা খালেও বা আপং পানী কিবা খাইছে যদিও ইমান মানে হঠাৎ এনেকুৱা এটা হ'ব জানো? নিশ্চয় তাত কিবা এটা ৰহস্যজনক কিবা এটা হ'ব নেকি বুলি আমাৰ মনে কয়। ধাৰণা। এতিয়া কি কৰিব? গতিকে এতিয়া আমি এইটোকে বিচাৰিছোঁ, আজি আমাৰ প্ৰশাসনিকে আজি পষ্টমৰ্টেমৰ কাৰণে লখিমপুৰ নিব আৰু লখিমপুৰ নি যি ৰিজাল্ট ওলায়, সেইখিনিৰ ওপৰত প্ৰশাসনে উপযুক্ত তদন্ত যোগে ইয়াৰ উপযুক্ত এটা তথ্য, উচিত বিচাৰ হ'ব লাগে, উচিত তদন্ত হ'ব লাগে। তাৰ পিছত আমিও ভাবিছোঁ এতিয়া সাধাৰণ এনে জেনেৰেলি যিটো মৃত্যু বুলি ভবা হৈছিল, কিন্তু সেইটো নহয়, কিবা এটা নিশ্চয় ৰহস্যজনক কিবা কথা এটা থকা বুলি আমি নিজকে নিজে অন্তৰখনে কয়। সেইটো কাৰণে আমি পুলিচত, আমি প্ৰশাসনৰ, আমাৰ ঢকুৱাখনা থানাৰ, সদৰ থানাত আমি FIR দিম বুলি আমি অভিভাৱক চামে আমি সিদ্ধান্ত লৈছোঁ। গতিকে FIRৰ পিছত আমাৰ প্ৰশাসনে যি তদন্ত দিয়ে সেইখিনি আমি উচিত তদন্ত হ'ব লাগে বুলি আমাৰ আশা কৰিছোঁ। Thank you. Méyumké jitu ghotona ghotiné édé kodok, nokkon, noné. So, nok mirbodé méyum sikang émda kapé sikan aru kapé ukumolokké gílenkangan, édé doyidém aiyopé sposto lukutokan no. Ngo malo ngong méngkupé malo ngolu édémípé okoi gela, apin sapin dogela mí kangkano okoi kamunsugela 10ta 10:30 kíddo ngoluk kayako okoi dokwang oropé gíbokongkai émna goksudagai. Goksu ngoning gíbokoi émna lugela odokké gílenkangai, bulu kumudo gíkongkangko odokké bí gímíntoma, bulu gítoma, odokké gímal bí mane bí na, ajonko phone gela gílenkang émdang na, ngo aiyopé tattomana. Odokké lédupé ngolu mam korokki ningkam na ngo koi tongkona. Mobile hém simbal bitoma din biling ma. Khobor dém aiyopé patomana. Ngo dorpé gídam nana. Acha, méyum acha baru kapé khobor dém padungku? Méyum 9:45 kí khobor dém padung. Lubikuné séko bugan nom phone biné dé? Lubikuné ngoluk babu ektang phone dagai dokwang lérémpé gídung nana. Oke, akon akon nulang lérémpé ngoluk méyum dokwang. Supak asa kapé ipé émna médun, kiba postmortem okolop kapé bompé émna médun? Supak supak Lakhimpur bo bomda. Postmortem upak kapé gídag na. Acha, bikhek agot do bíkké édémpé tíngír dongor sula édílai sémpé accident namém kangkítungane? Édémpé okoi kuma. Malong édémpé gílengkangana, ukumoloi dudagai aro édémpé okoi mangai. Lapu sapung tuye ngol tiniali kiri ngol tíra dorai bula doni tíra na. Oke gerang gorda koi malo pak gíla édémpé okoi dari kam tani. Acha, tani dok spot do okai sékai démnam panam ba édémpé inam dungane noluk kanam? Édémpé bike dé sinchap kamoro ké tani dém ya okoi lama nem pida. Mane okko sin téném sin kama. Aiye baru.